Былыр-былыргаттан саха омук самаан сайын уруйдуур үрүҥ тунах ыһыахтарга өрөгөйдөөх улуу түһүлгэлэри тэрийэрэ. Маннык түһүлгэлэр кэннилэриттэн кыайбыт бухатыырдар ааттара уос номоҕор хоноро, албан ааттара суон сурахтара, үйэлэрин уордаан саха омукка хаалара. Бэс ыйын 23-24 күннэригэр ыытыллар Модун күүс, Өркөн өй, Ыра санаа, Ньурба улууһун маанылаах ыһыаҕар, многоборьеҕа, атах оонньуутугар, мас тардыһыытыгар, хапсаҕайга СССР спордун маастара Юрий Андреев бирииһигэр хапсаҕайдаһан тустууга уонна быйылгы ыһыах биир ураты түһүлгэтинэн хабылыкка уонна хаамыскаҕа күрэхтэһиилэр ыытыллыахтара. Быйылгы ыһыах бириистэрэ многоборье уонна атах оонньуутун кыайыылаахтара квадроцикл хаһаайына буолуохтара. 75 90 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах эр дьоҥҥо уонна оҕолорго мас тардыһыы муҥутуур кыайыылааҕа мотоцикл бирииһи тутуо. Бэтэрээннэргэ мас тардыһыы абсолютнай чемпиона электрогенераторынан наҕараадаланыа. Хапсаҕайга оҕолорго уонна эр дьоҥҥо 70 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах муҥутуур кыайыылаах мотоцикл хаһаайына буолуо. 70-тан үөһэ киилэлээхтэргэ кыайыылаах Юрий Степанович Андреев дьиэ кэргэнэ туруорбут испиэс бирииһин тутуо. Бэтэрээн хапсаҕайдьыттарга чемпион квадроцикл көлөлөнүө уонна остуол оонньуутугар кыайбыт эр киһи ымыр 155 сааланан барыа. Кыайыылаах кэрэ аҥар Ларь морозильник бириистэниэ. Онон бэйэтигэр эрэллээх, сымса, быһый, күүстээх-уохтаах спортсменнары Ньурба улууһун спортивнай күрэхтэригэр көхтөөх кыттыыны ылан бэйэҕит күүскүтүн холоноргутугар ыҥырабын.